Halo, jadi di video kali ini aku akan membuat konektor masker yang simple dan mewah kayak gini. Yuk langsung aja kita ikutin videonya. Ini dia bahan-bahan yang kita perlukan. Yang pertama ada mutiara 8 mm, merica mini atau stopper. Kemudian ini ada ring sambung atau ring O. Dan ini mutiara 4 mm warna putih. Selanjutnya ini ada peniti bohlam warna silver juga. Dan untuk alatnya ada gunting. Dan juga ini ada senar. Ada tang juga ya. Dan hampir ketinggalan ini ada diamond cangkang atau diamond imitasi yang ukuran 5 mm. Langsung aja kita mulai. Jadi kita akan samakan dulu senarnya. Kita masukkan ring O, kemudian kita kunci dengan stopper atau merica mini. Nah, seperti ini jadinya. Kita akan kerja di senar yang kanan dan kiri. Untuk yang pertama kita akan isi senar yang kanan dulu, yaitu dengan mutiara yang besar. Kemudian mutiara yang kecil di bagian kirinya sejumlah 4 pieces. 1 mutiara besar dan 4 mutiara kecil. Kemudian kita akan kunci dengan diamond cangkang ini. Caranya masukkan seperti ini ya. Nah, caranya seperti itu. Terus kita tarik aja. Nah, ini dia untuk polanya. Jadi polanya seperti ini. Itu selang-seling ya nanti. Kita akan masukkan untuk senar yang kanan. Yang pertama ini kita masukkan dulu yang mini, mutiara yang mini 4 pieces. Kemudian senar yang kiri 6 mm mutiara yang besar. Kemudian kita kunci kembali dengan diamond cangkang. Nah, jadi selang-seling seperti ini. Terus lakukan sampai sesuai panjang yang kita inginkan. Ini dia sudah jadi. Ini panjangnya aku buat sekitar 15 cm. Kemudian kita kencangkan seperti ini, ditarik-tarik aja supaya lebih rapi dan senarnya nanti nggak kelihatan ya. Nah, ini dia detailnya. Cantik banget, cara buatnya mudah. Kemudian tinggal kita kasih aja sama ini merica mini atau stoppernya.
seperti ini. Kalau sudah rapi, tinggal kita kencangin aja. Kita tali, kemudian kita masukkan ring sambung atau ring O, kemudian kita tali lagi 2 kali. Supaya lebih kencang, kalian bisa kasih korek atau ujungnya kasih lem pada bagian senarnya ya. Dan untuk langkah yang terakhir, tinggal kita pasangin aja peniti bohlamnya warna silver. Ini cara buatnya gampang banget, bisa untuk usaha kalian. Kalau mau buat sendiri juga ini gampang banget, langsung aja dicoba. Jangan lupa untuk subscribe, komen, dan like jika kalian suka dengan video ini. Sampai jumpa di video yang selanjutnya. Bye.